Dyma ni'n ôl toded a poster yr wyddor Orielodl. A tro hyn, ni'n mynd reit awr y gwaelod i weld os allwn ni wneud yr un yma, yr wy. Reit ni ddechrau wneud yr un yma. Mae eisiau ni wneud cwpan ar gyfer yr wy gyntaf. Felly mae eisiau ni gael 2 linell crwm yn dod lawr. Mae eisiau ni wneud y goes. Fe allwch chi fynd ar draws wedyn sy'ch chi moyn. A wedyn mae eisiau rhyw fath o stand ar ei gyfer e. Troi rhyw gylch bach rhwng fyna. Lawr ychydig bach o ddwy ochr, mae'n eich bach fel cwpan fel tlws byddech chi'n cael ar y fyned. Dwi'n symud fod yn berffaith. A wedyn mae eisiau ni ddod o hwn lawr ychydig bach cyn mynd nôl lan yr ochr arall. So dyna'n cwpan ni. Ni ddim yn mynd i weld ochr arall y cwpan os mae yr wy yn y ffordd. Felly gael yr wy. I ni'n mynd i ddod lan ychydig y 2 ochr. Wedyn mae eisiau ni wneud crac yr wy yn dod lawr ychydig bach cyn mynd nôl lan yr ochr arall. A i wneud e i edrych fel sy'r wy yn cario ymlaen ffordd arall. Lan ychydig bach cyn dod nôl lawr eto. Fel bod yr wy yn dangos. Mae eisiau ni gael rhyw hanner gelch bach mewn fyna. A os chi eisiau rhoi bach o felyn yr wy mewn, gallech chi roi o fyna. So dyna'r wy I hunan. I gael y top wedyn. Eisiau ni gael e fel sy'n edrych os yn mynd I ffitio ar y top. Yr un peth to. Cracian do lawr ychydig cyn mynd nôl lan ar y pen arall. A wedyn yr un peth fan hyn y gwrthwyneb, so mae'n mynd lan ychydig ar y top cyn dod lawr yr ochr arall. A unwaith eto, yw hanner celch bach fyna fel bod yr wy gwyn i'w weld. Os chi eisiau ychwanegu bach o felyn mewn hefyd, mae croeso I chi. Ar gyfer y gair, y llythyren, dwi'n mynd I fynd o ychydig bach o ongl. Mae'r w yn gallu ffitio ar y chwith. Mae'r triongl bach yn dod lawr. A wedyn gallwch chi ffitio'ch chi mewn fan hyn. Hetriol o'r top a wedyn llinell yn dod ar draws. A cofiwch stopio'ch llinell o dan y llall. Fe bod yn edrych fel yr wy. Os chi moyn rhoi rhyw fath o waelod iddo fe, croeso chi roi rhyw linell bach fan hyn. Rhoi rhyw gysgod bach fan hyn os chi moyn. A'r un peth fan hyn. A pan ewch chi wedyn I liwio hwn, yn amlwg mae'r wyna'n yn gorfod bod yn rhyw liw penodol, ond o ran y cwpan, croeso chi ddefnyddio pa bynnag liw I chi'n moyn. Os ydych chi eisiau ychwanegu rhyw lwy mewn e, gallwch chi gael llwy, gallwch chi ychwanegu tost yn y cefn sy'ch chi moyn, gallwch chi roi mwy o beth byddwch chi'n cael I frecwast, gallwch chi roi diod oren bach ar yr ochr chwith falle, a sy'n byd y stopo chi arbrofi. Trial ysgrifennu diod oren yn y cwpan, ysgrifennu tost yn y tost ac yn y blaen. Gweld beth ych chi'n gallu dod landa. So chi eisiau her ychwanegol, pam sech chi ddim yn gwneud rhyw blat o frecwast wedi coginio, a ysgrifennu selsig yn y selsig, a wy yn yr wy, a bacwn yn y bacwn ac yn y blaen. Yr unig un anodd fyna byddwn ni'n dychmygu byddai ffa pob. Dwi ddim yn quite yn siŵr sut bydd hwnna'n gweithio. Ond pob lwc, disgwyl mlaen I weld beth ych chi'n creu, jyst i'n cyflym heddi. A dyma ni, yr wy wedi orffen. Wedi mynd am lliwiau brown a gwyrdd, a yn amlwg newch chi beth bynnag I chi eisiau. Disgwyl mlaen I weld nhw, newch yn siŵr bod chi'n rhannu nhw gyda fi wedyn, iawn? Pob lwc!